Silo ako Takam Mising réngamém kumríksudung. Silok longéso ngolu ako gídakku Nobo Noresh sir ké dolu topé. Nobo Noresh sir bí ngom goganna dung je ako bíkkolo poka ukum légangé bíkkolo anupé dinggoré mitam dak. So dé dinggornam dém ngo kabikupé lage émna bí gogla dung, émpinam légapé kabi nai bare bare bíkgong kolo mane video ngém mopanam pidung. Émdaggom siné sir ké ayangém mitpanla mala ngo siné ako video ko tomkan ka gídak. Odokké silok longéso ngo aipangné hongothon ko ngo gíjonna gídak, aru édé hongothon dé aipé mote lokké, Gohpur bokké, Gohpur bok hongothoné. So Gohpur bok hongothon nok muikho kaidé ngolukko so dung, bí nolum lubiyépé. Namaskar. Ngolu Gohpur Lohinmukh onchol bokké ngolu hongodok amin lutak Kombong Tani Takar Jubo Hongho. Ngolu sir kotopé ngolu sirobongé gílendu, supak ngolu sir ké ukumpé pípé pípé nirobong. Ngolu sir mé gatsum asinang odagai. To sir bí je এনেকুৱা অৱস্থা হৈছে émna ngolu gom pai bulu bíkkotopé ngolu asinangko séglík kap gípé émna médung. Bulum sir mé ngolu gatsum ké ohai lamanggom bím ngolu asinangko bík dunamko karík mélíksunamko ngolu kangkapé émna. ঘৰুৱা সম্বন্ধ এটাও আছে চিনাকি। গতিকে kaibí বহুত বছৰ হৈছে bím বেমাৰত ভুগি আছে émna ngolu tatla dungai. Kintu kapé iyil duji, kapar duji édém ngolu aiyopé kinna dumangai. Social mediar jugedi ngolu pato, padak dokké ngolu appíngé dolung ko kídé ngolu luposuka je kapé idaggom Nobo Noresh bí এটা ngolu মিচিং সমাজৰ এটা জনপ্ৰিয় এটা সম্পদ আছিলে। অকল শিল্পী নহয়, bí জাতিটোৰ এটা সম্পদ আছিলে। Édémpin tani dém ngolu kangkap gínam dé ngolukké arro. Ngolu kaimé médak bí আকৌ পুনৰ bí ngoluk সমাজত ওলাই আহিবগৈ লাগিব। Bí এতিয়াও bíkké বয়স একো হোৱা নাই। এনে এই বেমাৰটোৰ লগত bí যুঁজ কৰিব লাগিব। Aru bí turpé lagiye, aru Mising সমাজ oko oko সংগঠন, দল সংগঠন dusi appíngé bí mayap lagiye, যিকোনো চৰকাৰী আঁচনি বা bím সহায় সহযোগিতাংko dolu tani kídísopé bilangka émna ngoluk ফালৰ পৰা অনুৰোধ কৰিছোঁ। Odokké sir, Gohpur bolok logolo nokké oko hombondong dun? সম্বন্ধ মানে মোৰ ৰিলেটিভ একদম very, very close up relation. Ngo Phutikumang tani dé, মানে, আৰু আজি বিশেষকে পুনৰ লগ পাই মই এটা ইমান অভিভূত হৈছোঁ, মোৰ উৎসাহ উদ্দীপনাৰে ভৰা মোৰ অন্তৰখন ভৰি পৰিছে। সেইটো কাৰণে মই বহুত, বহুত, বহুত ধন্যবাদ কম্বং ৰাইজে নিজে আহিছে। অকে, আপুনি প্ৰায় কয় বোলে মিচিঙৰ সম্পদ বুলি, কিন্তু সেইটো মই স্বাগতম জনাইছোঁ সকলোকে। কিন্তু আৰু বহুতজনে, বহুত পাৰ্টিয়ে কৈছে, বাৰু সঁচাকৈ মই সম্পদ জানো। মই যি সম্পদ হয়, তেতিয়াহ'লে what is going on now? মই নিজে ক'ব নোৱাৰোঁ, মানে মই সেই হিচাপত মই ভাল হৈ আছোনে, নে ৰাইজে মোক মৰম কৰিছে নে নাই কৰা। এতিয়া মই গম পাইছোঁ, মোৰ ৰাইজে যথেষ্ট মৰম কৰিছে। Odokké takam ngoluk Tani Takar Jubo Hongho, Gohpur bok Jubo Hongho kídídé sir kolok nanna nari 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 éré nitom dém tatlílangkula aipé dung émdak, so sir bí bulum mokanla léngkanyépé. এইটো বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। সেইটো কাৰণে আৰু। I like it very much. Nari, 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 na. Sinima, sinima, sinima kadung ngo, nongka paye songam na. Maning, maning, madung ngo, nongka paye songam na. Sinima, sinima, sinima kadung ngo, nongka paye songam na. Maning, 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 madung ngo, nongka paye songam na. Oh, ya ngo, oh, ya ngo. Achu suko dopena pugo dogu dono nengkalila. Odokké sé sir ké nitom sém tatdék langkula nolu kam mésudang baru. Aipé asina ngorung. Aipé asina ngorung. Aipé asina ngorung baru. Lékoda bí érémpé moyékupé émna ngolu té bím, akhoraré mi bona. Odokké Gohpur appí bokké Kombong Tani Takar Jubo Songho dé gíla sir mé kangka, odokké bulu video sé aipé andéngkang baru, bulu besera aipé motelokké gídung. So, yumagayaku bulu, bulu kobo gípí roku, émpila sir mé appíngé, ngolu appíngé bidai bidubong. So, sir kosopé gíla takamé ngolu aipé médírkang, émdaggom longku kérémpé émsin sé ukum sém mane kangkan yarokup kala appíngé mépola sindung. Odokké sir ngolu gíyékubo. যদিহে অকণো নেভাবে, অকণি সহানুভূতিৰে ভাবিব কোনেনো কোৱা, সমনীয়া মানুহে মানুহৰ বাবে। যদিহে অকণো নেভাবে, অকণি সহানুভূতিৰে ভাবিব কোনেনো কোৱা, সমনীয়া মানুহে মানুহৰ বাবে। Ajona jona gena jona long kamap dulamang nom. Guys, aru sémpé tani sé kangkan aila dula aru sémpé social media aru aina aina বস্তু যাতে প্ৰচাৰ কৰি আপুনি যাতে লাইক কৰিব। Okay, sé ngoluk opanao mane jot neki Cartoon Jyoti Creation. Ere bí ami moi opana gom na, kintu bí asole bahut bada dile be. Ekdom aru ekdom, ekdom aru dei. Thank you ngolu ekdom. Millions of thank you mo disu. Dei.